Train by Tutai Jagay, Twinai Korokramni Mankatui, Dininogo, Sokpaika, Korokramni Bisingo, Korokrini Munka, Dino Deborma by Bupendro Deborma, Bornikami, Kwai, Halguna Bari, Take Koroksanike, Kami, Togla Bari, Pokemao, Semanka, Jotoi Korokbri Tongmani or Malkungo Kasaza, Koroksa, Malkuni Baklemani by Koroksa Telia, Take Korokam Tika, Pati Mungono, SK Parawo, Rail by Malkung, Daraksiak Tutai Banyo or Patimung, Tripla Hawo, Overhai, Malkung by Train to the Mani, Obono Puya, or Patimungo, Tika, Koroktam, Koroksa Katika, Para, or Patimunoti, Kuthi Shopakino, Tabla Kasir Koglai, Tai, Saikunaka Patimuniko, Kokmo Tumerano, or Patimunoti, Shirake Boni no Lukum. SK Para about Dolai people at Layo Arwo Kaisa Ogotonka or the Ogoton Nairok Boroka Wenjisini Worker Borok Samu Humung Payui Bongi Kempo Haitani or SK Para or Sopakan Gaino. Oh, Borok Katham, train by Barizagai, he can hegar in Avasta. Borok Katham to take up says Gary Pura says the Gagan Gary Kurpakrika. I am Boleruni Dalawok Kanairok Horok Horokni Bishing Horok Sakai Kunokon Bakai Banchika. Egay take Horoksa Bupen the Borma Bohakicha Boys Bongjak Bini Boys Com Manino Side Dog Kawana Egay Bokai Baklaika Baklaika wrong side of Baklajak in Haga or Rail Bukak Baklajak in Hagai, they have two Tayakoi, Waro Bungo Langmasoka. Egay driver by Kanai Bonka Dinu the Borma Bonga Gai Aro Baklai never Suzukrika, driver of Baklai Maria Baklai Malia Gai, railway Mukumukingi, Borok Arono Langmasoka. Egay Langma Sonai Kato Zagaon or Langmasoka, Egay Bupen de Boma Bobo Zagaon or Langmasoka, Egay Dinu de Boma Gai, Jokon Amti accident Unga kind of Borok Gana Gini Kabama Kaika, Haikaring Hagai Railbo, Botaka Pona Bokai, Botaka Hagai, or Hai Naileka, Savo Tamuka Naileka, and Gai Dinu Gangai, Bokai. Jokon bono garini kariu kari puru kisi sabini langma nuruka gahano bono kariu akoi pam dileka langma dan hasano noi gahangaino orokai jana jani gakai fire service rok kaya koi a kuthirong no tanglai kanta mono go hospital lo ngai iko asung no ta ngai mo oroje borok kuthum nai ba khai mokai dinu te bolmani no mo thaingkha Akrabari Bisi Ngai Falguna Kami. Tabo was a dead body sort of shock like a Tabo, Ego Tabu now, Pun Kai Payo, Pun Kai Borok Tao, Akamura, Mungia, Barikasaka, Kaisopaka. Agaite Adagonta is a light drop of Kaisopena. Again, Sopaka, kind of bono, Sini, Jerry Tinity, Bonus. Mose accident man abokai Mia or a cover manka. Abo Mia no call manka. Mia Jokon got ranka, Kaino. Oje Gadi ni Baklaje Yoknai or Cherai, Punkai Hokata. Punkai Hokan, Kaino Yangi, Bini at the Sodom dog, Tomata, Takumuro, Hanga, Tangako, Yoga, Duta Gadi Tanga. Tangakoi. Borok Jotono Hospital, Hangako Naika, Nayakon, Gai Hospital, Bishnot Lanaka, and Gai Motini, Hombobia, Pusmotam, Hanani, in a Gai Kana Pusmotam, Haim, no more handball, Kairo on me. Oze, Tijalang Nani Nuku, Gai Busuk, Borokton. Eme Bini Nukungo, Tabo Bus has a Koroksa Tongo, Bonokai
kai rohoka tei busla khoroksa o busla baino tongkho engai busla no khai kai maya kho engai bu phabo prai asini urde ba kaisa tongo bo bain tongo bo bai ya bo khai buta bai tongo acha okai bini bihik tongo bihik tongo buma khai kari thata gai amnin sini mung kai ani mung khai girindo da bonma mo am chani no mo am chani mo paraganani no jong 21 sap parani borokta Dasa tam kotha na khorok tam te teran bai thura jagi thimani bo hai ke srai sai sagal Teran bai sing UNGC bo kam samung tanglai mani kai SK paratui ayango longtrai torao bumrok ko tai koekta 4-5 ta brush na tongmata ka brush ina hin thangi borok sorbe tongu bini emna khai eka bobo logi thango hungkai charok dungna phale kana yang SK para somni wo hungkai haitani tren phaima saimi ata ke taning tongo karo saka hap thangkai buskangni gari bag bori le kun bole asom thanugiri bo nervous thanata hingkai gari gana phaipro iko mo jeta goro thine mama bupen hingkai bokai baklai pano rong side baklai jating thanga getai masa bisal kai sakatei baklai ma bokai right side baklai thanga bokai banchika hingkai mo mama khai doga phioguino bo nokhor mani daibar no banchirana bagui sai kona thangtani bo thikata gari bayo kowi mo je thungai bo kha agi boda bo hai khai mane ONGC mo mama songkai to mama dinu songkai to borok tender naragi khayo moni ko tabu je tabu ni mo mama bo mama bupen songkai to borok bo samung khayo agin hachono khayo goto na tabu je bin logi je thungai toglani mane amo khai buting kha amo bo thika ya thero bokhro ro bai ka amo ka driver ta te khoroksa bachi nai khima kha amo ka bisal ta bong para gana no inga bosoro boyasa na bor theinai ni 25 bosor ko ni cherai nok kai jak dabo chai jak cherai mangni tongpo tabu je ni ma pen bini khai bini bihik bosa tongo chala mangnai beri masa kusu kaje ko kaje bai ka lamang nai beri masa acha kai tabu je ni ma bu pen ni o je bo ngomani ta bini bihik chong ka boso boyasa bai kana bini bihik song bo bong ni che 55 rok ngana kai bong ni rok ngana atinyo atei 50 rok ate rong na cha goto na kao je teran banyak opera bus kang nuk selama lia borok apa ja teren nuk phano bathak malia mana bag bori bo bag rike banchika muta buskang saka phaika muta bo bag bori na kari khangkai aro teren ni nukorok sawo obisar bo kise mita samani hingke khanaman aro teren nati 1 kilometer rok ni gana rogo phaika hangkai a teren ni takta machine tong humla te star obung thang poster ri mia gari star china ya tatai asa gana rogo phaika nati ngai bo gari ni bagi bo gari ni bakla ke bin jan banchika muta ke mama reget kai da teren lamo na SK parawa amo overbridge namjaktum paya khwamo sakatei overbridge namani pilar rok khaijang na paya khota gari wa kojana tomai ama total borok gari borok mo mama bupen ni busla tongo masa bono aro bo supervisor ni kam khai tongo bo khai ayang bolongo saito ko brushing party rok bai thangjak ke borok yango driver masa a bisal mani gari driver tai mo mama ta tai injana ta borok rok khorok buriyo katham thika driver bai ONGC ni authority rok borok bo iko jitu wasak subai ho borok no khayo financially কোনো help tel ro na ati rok to saw help rok khaina po borok bo je mansa goroti borok khaina ta oi nisene azamarok thima jaga pa phaja mane tabo akse jarate oroda oro khaito phaya borok je nangsagi ko aron hochano borok salaya ko gari rok borok mangno nia thanai rok bo tongna jaga rok borok no nai rikha gari dabara emne truck nungjarok da e phungo sei mairok salaya kaisi nokhor mane mo mama khai adina si thamani bo kam slabi mani ge di borok khai di boni terena ko ni silsor teren express beka bothi kata ati kata asma hingka je bisal samani hingka bo no aro banchinai ba
bok last je gari uri thaman pore bok na chung nai kha pohungkai mama dinu no khai side or derano uri jak piring poreng tomi kata uri jak thangi nugui bo khosamani tui ja tamo bo sanka thaisa khwak sang khapu tui hin chana ke bung tang mama dinu hungkai mota masa mama bupen hungkai bo derano no uri jak na chugui thang nugui mani buku ni bono ka khwak sang nufen dom lai gari talar uri thami ke driver jokhon te gari bo teran phayei uko khaino nokhor mayang pongpro ke mama to already nokhojak sipo hungkai driver no bansiri na bagi bo tasa thangai bono yagromi sokata driver no nokhor nokhor hinai dai nung bala borong to hungkai nokhor himani a driver bo nokhor yangka bobo driver no sona thangteni kharei malia atingai yang aing ni teran pheke bo gari bai gari thukur chakai achini gari bai no nangai uri wi bo thikata gari guri thangata teran nangai gari apro kai bin chakai bin sago sap sabui bo thikata atingai yang ayang khambe ke borok uri wi Rani ni sini mungkai tama ani munguru hi deborok mang falguna barini nung bra borok bai baksa samung ang bo samung tangwang kai adino thaya asang bagai nei kam kom ni thangde asang adino jang rumono tonglayo theinai rong ni kami bora bora kia kang bai oro driver ni kai togla bari ei ko nutun togla bari phsebri hingkai yang tai kene theinai mama dinu ni hingkai koro falguna ni no falguna bari ni mam bupen bai hingkai a ko ei bisal ni kai bo togla bari no khorong ni tokla ni khorong ni yang falguna yang ni hingkai a sobar bai tongnai kai mo mama e mo i koro ni ta mama bupen ni busla ka bo kai ayango side na thangai bo kai ko banchi kata gari okri ta gari okri ni yo kata bo ঠিক আছে শান্তিনগর বাগান বাজার লাই drop bridge par drop jagarani bokai gari accident mani pore norokno kuno help ba khaika ba je thine rongno gari accident ma pore to yang ara je tongnai sobor bajarok phun khaika phun khai mani bo call lok kurame ko busy khiklai jak po gari khana nai ka hen gari bo kuno ko na ha jaye ko tak bajang na ko rail police bo sawa mo na ha jaye bedal rok nai hin saw boro bo malik phun busy khiklai ton jak malike tiprasada na bong boro wansa ta bung rok dama bumu khachang sungya salona kai sin borok namo paran bung rok maya paran bung maya phano para ni bongamo ko Shantinagor romja jat Shantinagor ta jat bridge parangi jagra malai man bin nok ta gari maling ni gari maling jat fast nok bini na